Patutdoon ko kamo kon paano magtipid hin sura. Usa ka gurot nga tambok, pagsasabuan ta. Butan-utan, takloban ta. Ngan bubutangan ta liwat hin pitsay. Yan, butangan naton pamparasa. Pag-ukay-ukayon ta. Luto na an aton sinabuan nga usa ka gurot. Di pa ta tatapos kawaray kay pagkukuhaon ta ito nga pagtitiros-tiroson. Kay magigisa liwat kita hin utan. Ayan, gitiros-tiros na naton usa ka gurot. Aton salaktan hin utan, ukay-ukayon, butangan na pamparasa, toyo, bitsin, or ano man dida. Katima ito, mga kawaray. Hahaunon ta iton, luto na an aton utan. Diri pa ta tatapos, ha? Pagkita kamo, kuhaon ta liwat an iton gintiros-tiros naton kay magigisa otro kita hin utan, buling hi Eroy. Ha? Ayan, mga kawaray, nagisa na kita, mga kawaray, hin utan. Yan, mga panakod, pamparasa. Yan, ukay-ukayon to. Luto na, mga kawaray. Diri pa ta tatapos. Animal ka. Kuhaon ta liwat otro. An karne nga usa ka gurot nga pagtuturot-agtaron ta otro, pagtiros-tiroson kay magluluto na liwat kita hin sura. Adi, mga kawaray, nagprito ko hin tofu. Ambot, ano ni, bulig ni Eroy. Ginsalakot naton an aton tiros-tiros nga karne, butangan naton pampanakod, hihawa. Adi na, luto na. Diri pa lagi ta tatapos, kay malanggalon ta pa an aton tiros-tiros nga karne nga usa ka gurot. Bulig ni Eroy. Adi na, mga kawaray, yan. Adi na an aton isunod kay sasalaktan naton an aton ginturutagtad nga sura, yan. Butan pamparasa. Ayan. Luto na an aton naluto.